Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kembali lagi dengan MN Karim Channel gitu guys. Di belakang saya ada salah satu sepeda produk dari Polygon. Dia adalah N9 punya teman saya. Dan nanti kita review bareng-bareng ataupun big check spare partnya apa aja, dan dia sudah upgrade apa belum dan habis berapa gitu guys. Oke, lanjut untuk kita review bareng-bareng. Oke, tidak usah lama-lama guys, langsung saja. Oke guys, dimulai dari handlebar ini guys. Handlebar memakai merek Nautilus Fly dengan panjang 800 mm dan rise 20 guys. Untuk bagian stem dia memakai patrol dengan ukuran 35 kali 45 mm guys. Untuk hand grip memakai produk dari Sapiens dengan motif kotak-kotak kecil, akan semakin nyaman dalam pemakaian guys. Dia masih single lock guys. Untuk brake set memakai produk dari Shimano yaitu tipe Diore hidrolik. Ditambah dengan rotor depan dan belakang dengan ukuran 203 mm, produk dari Shimano akan semakin mantap dalam pengereman guys. Untuk shifter memakai Diore 12 speed guys. RD Shimano Diore 12 speed dan sprocket Diore Shimano 12 speed guys. Lanjut di bagian yang mentul-mentul ini guys. Dia memakai fork Durelac dengan travel 180 mm, produk dari SR Santor size 27,5 dan sudah push guys. Untuk crank dia memakai Diore Holotech guys. Lanjut di bagian pedal ini guys, dia memakai pedal klit Shimano XT PDM 785 guys. Makin mantap ini guys. Di bagian hub dan free hub memakai Shimano XT 32 hole dan sudah TA ya guys. Untuk rims dia memakai Spang Spike Red Hard lebar 3 cm dan ukuran 27,5 32 hole ya guys.
Untuk ban dia memakai produk dari Swelby Hans Dams ukuran 27,5 kali 2,35 dan motif yang sangat cocok buat jalur off-road guys. Oh ya guys, dan untuk sadel ini guys masih memakai bawaan pabriknya dari Polygon guys, yaitu NTT. Untuk seat post memakai produk dari Regi guys. Dan lanjut ke bagian frame ini guys, frame masih memakai bahan alloy tergolong kuat dan ringan guys. Frame Siskiyou N9 ini cocok untuk all mountain ataupun enduro guys, untuk medan yang bervariatif di pegunungan guys. Oh ya guys, frame Siskiyou N9 ini juga dilengkapi dengan rear shock produk dari Vogue tipe Float DPX2, semakin nyaman dalam melibas segala medan guys. Oh ya guys, setelah saya tanyakan ke yang punya nih guys, ternyata dia beli second guys dengan harga kurang lebih 25 juta guys. Kala itu pandemi corona sedang melanda. Oke guys, bye bye.